Ena boukou kamarad inn demann mwa kouma mo fer pou gagn lake zwayon dan mo zardin. Mo pou donn twa enn sekre, li pa sekre, li enn teknik bien sinp. Toutlong lavi, zot pou ena lake zwayon kot zot. Li la, si zot anvi gagn lake zwayon dan sa sistem la, be lerla zot pou bizin chek tou detay ki mo explik zot dan sa video la la. O komansman, zot pou bizin ena enn pie lake zwayon ki pe pouse, swa zot kapav aste lagrin zot seme. Ler zot pou aste lagrin zot seme, li pou pouse li. E mwa, alepok, mo ti deza ena pie lake zwayon kot mwa. Savedir la, mo gagn so bann lagrin, gete la, li fini sek. Bon, pou montre zot enn lot sistem. La osi, mo ena lake zwayon ki bien pouse. La osi, mo ena lor mo bwem, mo ena ranpli lake zwayon. E la, li bien sinp. Zot pou bizin pran enn fler lake zwayon preske inn fini sek, zot kas li. Ler zot kas li koumsa, gete la, pena pou tir enn nanye ladan. Nou pou anter li dan later. Rak, zot pran sa, zot anter li koumsa mem dan later. La, la zot met zot later lor la. Kouver li bien. Akote leti la, mo'nn plant mo bann lake zwayon an, get kouma zot sorti, zot vinn koumsa, tigit, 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 tigit. Trouve la, get la, kouma sorti la. Mo lasinn sorti dan tou mo bann bak, mo met li dan bann kwin. Parey kouma sa bak tompous la, si nou obzerv li bien, get li la. Partou, mo'nn met lake zwayon koumsa. Li koumans grandi la, lake zwayon la. Lake zwayon la, li koumans grandi depi li vinn koumsa. Sa, li vinn koumadir enn touf. Zot trouve la? Get kouma li vini. Ansam avek mo pie lalo. Enn mwa edmi, zot pou koumans pran groser. Ter koumsa, depi finalman, li vinn, get kouma li vini, li vinn koumsa. Parey, mo pou remontre zot. Get la, mo ti fek seme. Avek get la, ki grander zot finn vini. La, mo ti sem parey lake zwayon. Me, mo ena de lagrin ki mo'nn seme. Sa se zwayon rouz, gro zwayon. Alor, gro zwayon, ler zot sem lagrin, enn, de, trwa, zot trouve, li res boukou. Ki zot bizin fer? Zot pou bizin ras enn par enn. Lerla separ zot. Get bien, ler zot pou plant lagrin zwayon, sa pa lake zwayon, sa se zwayon. Mem teknik, zot pran so fler, zot met li dan enn bak, li pous boukou. Ler li pous boukou, zot pou bizin ras enn, ras de, ras trwa, ras kat, ras li, transplant li. La, mo'nn transplant enn ta zwayon. Sa se depi lagrin zwayon. Kouma mo'nn montre zot fler la, fler la, li parey sa. E li, zot transplant li koumsa, ek li pou vinn zwayon. Lake zwayon, zot kapav pa transplant li. Lake zwayon la, li pou vinn kouma enn touf. Me si zot pe plant zwayon, zot bizin transplant li, parski li bizin lespas pou li grandi. Li vinn koumsa. Parey kouma mo'nn finn montre zot dan sa teknik la. Knowledge la bien sinp. Baba Kouch kontan zwe ek lake zwayon. Inn zet so lake zwayon la. Nou pou kas enn, nou pou donn li. Bon, li bien sinp. Seki zot bizin fer, se zot bizin ena zot lagrin ki met li azour. Lerla, zot pran li, zot met li dan later, ek li bien fasil, li pou pouse, li pou sorti koumsa, li pou vinn enn bon touf. Si li zwayon, lerla, kouma li pran oter, li pran, li vinn ase gro, zot ras enn par enn, zot met li, donn li dan 3 santimet koumsa, zot met li an larzer, zot separ li, zot plant li, zot pou gagn gro zwayon. Me, si li lake zwayon, zot kapav res li anplas, li pou pous an touf. Lerla, ler li pou pouse, li regagn fler lao, sa fler la, zot rekas li, zot remet li dan later koumsa, pena pou tir enn enn lagrin partou, li pou vinn inpe time consuming. Me, ler li resorti an touf, kouma li vinn an touf, to pou gagn li an touf, ladan osi to kapav separ li dan tou to bann bak ki to ena. Ek li bien fasil. Zot konpran, bann zenn? Ek koumsa, toutlong lavi, zot pou gagn lake zwayon, swa zwayon kot zot. Ek sel legim, pa neseser met okenn fertilizan ladan, li res pouse mem. Mo espere sa tip la inn finn ed twa. Kouma mwa, dan tou mo bann bak, mo fer lake zwayon. Ek lake zwayon, pa neseser aste, gagne, res gagne toutlong lane. Si to met enn tigit letan pou met to lame dan later, toultan, to pa pou bizin met to lame dan pos pou al aste. To pou kontign gagne. Ale zenes, servi teknik la, plant to lake zwayon, to fer mwa kone. Baba Kouch pe manz so lake zwayon. Mo zwenn zot dan mo lot video. E pran se peti Danish de Grand Gaube. Bye bye e ciao. Di bye bye, Bella. Bye bye.